National Voters Day ketalondunji aphan Deputy Commissioner atum chesik chedang ponbomlo. KATSSA asong pen Nilip Block, BDO, AE, Gram Sevak lapen PMAY-G ahemso kelongdun atum angbong mei kepadopon. Karbi Student YC Samelangso Area Council kesengpon. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Samelang Mirchi Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang Matijong niphai 27 arni, Karbi Anglong Deputy Commissioner ahem along National Voters Day katalondunji aputhak pherangke amei kangnipon. Bangso amei along ADC Rajesh Terang pen kapachinipon ateng ke, ingdeng 11 pen 12 lo charlibom osomar lapen college, university, technical diploma, ITI kacharlibom atum hojak voter competition along chepatedun longji. Lapen state level kehai abutung atum tangka lapen trophy longponji. Zonal level lapen district level kehai atum tame trophy longji. Bangso along kapachinidunthu ateng ke, Karbi Anglong zonal level lapen district level abang ke Diphu Government College alongsi peman ponpo. Lapen Langhin, Howraghat, Bokajan along anta kapathu chepate ajaimek padopo pusi Karbi Anglong District Commissioner atum pen pangdakpon. Labangso National Voters Day katalon arni along chepate ason lake football pen chenglok, kelun, kekan, essay writing, painting, quiz competition sitame voter atum aphan kachepatedun avarsai longji pusi Election Officer Khaibasri Dihingia pen ningje. মানে লোৱা হৈছে ষ্টেট পৰা যে আমাৰ মানে আমাৰ ইউথবিলাক আমি এট্ৰেক্ট কৰিব লাগে। এতিয়া ছাপ'জিং আমি এনেই মিটিং চিটিং পাতিলে ইউথকেইটা ইমান ইণ্টাৰেষ্টেড নাই, সেইকাৰণে dance, singing competition পাতিলে ইউথকেইটা মানে ইণ্টাৰেষ্টেড থাকে। আৰু তাৰ এইটো প্লেটফৰ্ম লৈ মানে লৈ কিনি আমি ভোটাৰ্ছ এইটো এৱেৰনেছটো আমি কৰিব পাৰোঁ। মানে, you want to motivate them through this. Right, true. যিমানখিনি আহিব, আমি বিচাৰোঁ মেক্সিমাম স্পেক্টেটৰ্ছো আহক, কাৰণ তেওঁলোকৰ কাৰণে আমি কুইজ কম্পিটিশ্যন ৰাখিম। মানে ইভেণ্ট, প্ৰত্যেকটো ইভেণ্ট হ'ব, তাৰ মাজত যিটো গেপ থাকিব, সেইটো সময়ত আমাক কোৱা হৈছে যে আমি কুইজ কম্পিটিশ্যন পাতিম। সেইটো সময়ত আৰু তেওঁলোকৰ কাৰণেও আমাৰ প্ৰাইজ থাকিব, যাতে তেওঁলোকো এনকাৰেজ হওক বা মেক্সিমাম পাৰ্টিচিপেশ্যন হওক মানুহৰ, সকলোৱে আহক চাবলৈ কম্পিটিশ্যনখিনি। সেইকাৰণে আমি তাৰ মাজে মাজে, কম্পিটিশ্যনৰ মাজে মাজে আমি কুইজ ৰাখিম। কুইজ কম্পিটিশ্যনো থাকিব। তো যিসকলে মেক্সিমাম আনচাৰ দিব পাৰিব, আৰু কুইজটো হ'ব মেক্সিমাম ইলেক্টৰেল মেটাৰ্ছৰ ওপৰত হ'ব। গতিকে সেইটো আপোনালোকে যদি পাব্লিছ কৰি দিয়ে, আমাৰ কাৰণে সুবিধা হ'ব। News reports Longsodar Ingti pen Bikram Kro, Karbi Anglong Live. Lakhai 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar, Tokolangso, Borjan, Pungadong, Masi Terang arong along kedamtang Matijong 27 arni arsikjik pen rong rup along PMAY-G ahem kepatangte adim an kopuson pensi kapatangpon thekji ma pu kachingvai amei kangnipon. East Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along kadokave pangrumpet pen block 11 do. Laso along sorkar pen mathaponsi kedokdet arat atum aphan PMAY-G scheme pen hem panong piponlo. Lapen penang an ahavar along ahem kim patanglo. Sita penang an along ketangte ta dopiklang. Laso ajok KATSSA hamphang asong atum Koilamati Dhoniram Ingti arong KATSSA Nilip aro amaiphu Jiten Rongpi ahem along pherangke amei kangni ahut jasemet kejongpon alamthe. Karbi Anglong atok ano ahavar tin along tame PMAY-G ahem kekim ketangte adim along kehumri adam patang-etji pu kaningchepon alamthe ateng pen along along kahumri bom vangbomlo. Laso ahut ketangte ingnam ajo kahumri dam ahut theklok pen KATSSA asong amaiphu Samson Ingti lapen ari sangho atum aning duklo. Laso along komat abangsi kachopanglem pidet pen kapatangpipedet ma pu abangphu aphan kerip tarle bomsi longbomlo. Laso ajok tongsekot pen kachingvaiji aphan mei dengponlo. Bangso amei KATSSA tiripi amaiphu Samson Ingti pen mei chepahemphu ponsi Nilip Development Block BDO Julie Terangpi, Nilip Block AE Sanjoy Bey, Nilip Block AE Tanuj Mahanta, Nilip Block Assistant BDO Dhiren Terang, Nilip Block Gram Sevak Bimal Milik lapen Vophong Rongpi arong asar GB, SGB Sarthe Terang, Nilip VDC Chairman Barim Timothy Teron lapen PMAY-G ahem kelongvek abangphu Projen Ingti atum bangso kachingvai amei along chetongdunsi anuttin kesung kepho alamthe mei along jaidun. Bonta bangso amei along chetongpetpedet ajok non supervisor atum pen chenglok pangrumpet pen mei padoponthupo. Lapen batai kethom apor phaponthupo. Lapen batai kethom apor kipi pen chetongdundedet pulote adai sodak pen ingsaiponpo. Lapen halabangso arni ning cho-oi nangne pusi mei along klardak pen KATSSA tiripi ameiphu Samson Ingti pherangke athengno ningjepon. Dak Borjan ahavar along Nilip Development Block keparlo labangso ahavar along pini ladak block lapen PMAY along keduk kelak arat atum beneficiaries lapen middleman atum aphan panongsi labangso amei pini dak pemanponlo. Labangso nelitum KATSSA hamphang asong pen penang an arni nelitum ahem ahomtin lapen alongtin humri damlo, ketangte aputhak je nelitum prapjin pen block a department atum responsible MC kachingvai kachingsai ahongklam along vangnei pu along alanglitum puthot labangso anu chidensi pini Nilip block along BDO akehaipi lapen alangli along klemrappet engineer atum an lapen gram sevok atum an setame labangso amei along chetongpetlo. Lasi pini kechengsi Nilip ahavar Development Block PMAY ahem ketangte aputhak penang an ajir keding chingvai chingsaiponlo. Party kethom, party phli angbong beneficiaries jitu hemso kelongdun abangphu lapen labangso along angbong keklempi kedampi atum supervisor pulo, ne contractor tongpi pone, nente middleman pu tongpi pone, lapen nelitum KATSSA hamphang asong. Hapu Nilip Development Block BDO Julie Terangpi ahin pen kaningjepon atengke prapjin pen mei ingniponpo, laso aphisi ajat asai le do seta sai dengponthupo pusi chechakpon. Athema kechokche ke nelitum block pu ta kali, beneficiary ta kali. Jitu middleman atumsi tangka en pen mane ahem kimpiji pulo patangpipedetlo mati. Lasi ajat abidi pen setame nelitum alanglitum aphan hang pen mesen akam pen he abidi pen jitu laso beneficiary atum aphan ahem apatangvekji aphan nelitum ako chingvai chingsaithupo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Kedamtang Matijong niphai 28 arni KSYC Howraghat Regional Council atum chepatirpiponsi Samelangso Mini Stadium Sports Complex Auditorium Hall along KSYC Samelangso Area Council kesengpon. Bangso amei along KSYC Howraghat Regional Council atum chepatirpiponsi mei along KSYC Howraghat Regional Council ameiphu Longsodar Engleng, kongchunbang Edison Tokbi, chunbang Rongkim Terang lapen klembangphu bangphi atum kachetongdun. Bangso KSYC Samelangso Area Council mesen pen kachariponji aphan chedon sar pen meiphu arpu Johnson Bey lapen kongchunbang Joy Ingti aphan ningkan hini apharman arpu pekponlo. Bangso amei along KSYC Howraghat Regional Council ameiphu Longsodar Engleng pen kaningjepon atengke KSYC asong ke rat chari atum pen kacherap lok asong kali. Jasemet methang akhei along lo kacharli anat kacheroktok kedo pen kepaphrangdun thekji lapen jutang kapangchopon thekji lapen karjapdun thip pen longri arlo kemesen pen pachingthurponji aphan mangponlo. Lapen hamphang along kopine kechokche theklong pulote KSYC pen arjapdun thip nangpo puta ningjepon. Mane abangphu abangphi atum school, college kecharlibom along akesung keboi kedo-an along ta cherap chetopidunji pu thanponsi bangso KSYC Samelangso Area Council keseng mesen pachunpon. Pini KSYC la-an sose pangtangthuji aphan, lapen ka la-an si Karbi akhei aphan, aphrang ponji aphan, pachingthur ponji aphan nelitum arding klui pen kachesik pon ateng pen pini Samelangso ahavar along nelitum aro arim nangseng pon longlo, nelitum ning arongpiklo. Lapen nelitum ladak pini KSYC Samelangso aro Area Council aphan kepaja ponji aphan nelitum Johnson Bey la President lapen Joy Ingti aphansi nelitum Secretary, nelitum kadokave chidon sar pen nelitum pek ponlo. Lapen alanglitum Samelangso Area Council alanglitum japon pame kapo lapen Karbi a-students lapen a-youth atum alanglitum kaprek adim along an pachingthur ponpo pusi nelitum ning chethekanglo. Nelitum dak Samelangso along puchot kali, nelitum a-jurisdiction, nelitum a-area along an do-an tame nelitum Area Council seng labi aphan kachesik pon do. Labangso kachesik pon athepi abangke nelitum KSYC pen kedo-an Karbi students lapen a-youths atum aphan isivet common platform along, labangso common platform ke lake KSYC along kadokave students and youths atum aphan ta ilongvet a-platform along kevan labi aphan nelitum kachesik do. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Lakha 15 Mahamaya constituency keparlo kedamtang Matijong niphai 26 arni ingdeng 13 Mahamaya Hemphu Arnam aphan karcho. Aningkanvang ason thakthaksi penang lethota Mahamaya Anglong aklam along ingdeng 13 Mahamaya Hemphu Arnam karcho amei kedengpon. Bangso amei adap porphai 10 malom pen pangchengponsi Mahamaya Hemphu Arnam alama pangjarponlo. Laso aphi Mahamaya Arnam aphi kachiteronpi aphan sitame kangthum karni lapen karcho asai dengponsi chardom chardi asai sitame dengponlo. Prekjam keso ke-un-e atum sitame aphi Mahamaya Arnam along keso kachelang pen keme angthek penang an thekponlonglo. Laso ajok keso kachelang atum ke-ong parpik pen kedo adim kaduri dokoklo. Lasi non kachiribom asorkar aphan keso kachelangji adim nangraptha pusi pherangke angno pen kachiningri pedopon. Neli kamatha ke lapulo. Neli penang pen ningkan 17 anlo neli keso kelang. Neli chingtangponlo, keso atum aphan sitame neli hem chibikok, neli dim, neli klong, lason chipekponlong pen lapu phu kethan ason athak, ne somar adim anta neli chijokpo, ne somar aphan hana neli pasangpo, keso atum aphan abangke la ne somar adim along asonsi pasangpo, lapen ipi sitame chipidetpo latum aphan, pi chevanve atum aphan ke lasonsi keso nangbom nangbomlo, tame kedo adim, kedo aklong ave. Lasi kadokave rat keso chelang aphan neliphan aphu he, nang keso kechelang ahem government atum chohang theklong, ne chinine, ajat ta ne thekthe, aling kethe ta ne chinine. Lapen ajat pen ta chinine, lapen ne somar ave kethek u ta kali, ne somar ta padun thekthe. Amatsi ne ajat ta chinine, tame la ne hem Arnam nangkipi, ne hem non bang chipi, ne hem la Arnam nangkipi ahem, laso alongsi. Rupali pusi pu, halabang nephan nangthanlo pu kalilo, nangphan ke non mat iphi along dam nangpo, athe iphi along itum chelang dam nangpo, amatsi hadak ahut pen itum banghini jirkle scooty pen banghini vang amatsi iphi akengri along nangpale. Iphi akengri along nangpale pen iphi along pen vangsi iphi aphan chordom chordi chunduk chuningrilo, ansi iphi abang vangsi iphi abang nephan keso angdeng nangtheklongsi so ulo de pusi alanglitum adim aklong risomar laso do sar imbi pu halaso asopo kesang adimsi nephan nangpasanglo, la nangkachinghonlo halaso hedi. Hadak nangpasangsi nephan iphi abang so datang delo apot dotha pulo dolo, ansi ko alomso aphi pen iphi abang jangthu nangvanpilo, jangthu nangmalis kadokave pensi neli asapso keme angdeng kethekponlonglo, kehang tap kehang thu mate kekatap kekathu lapuson aning abangke neli ahin pen mate neliphan ne kehekpon lapusonsi ne kethekponlonglo. News report, Karbi Anglong Live. Tangte pini birta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.